Chroeso i'r oedfer bore yma yn Capel y Crwys. Diolch i chi am fy nghroesawu i fod yma gyda chi unwaith eto. Wastad yn bleser ac yn fraint i fod yma. A dechreuwn y bore yma drwy ganu emyn rhif 9. Emyn rhif 9. Daiwn yn llon at orsedd Duw, ein caedwad di-gyfnewid yw. Gwyrth a'i drigaredd sydd o hyd ar waith yng nghanol helbyl byd. Emyn rhif 9. Chymeraf y darlleniad y bore yma o 5 bennod Efengyl Lyc. Unwaith pan oedd y dyrfyn gwasgu ato ac yn gwrando ar air Duw, ac ef a'i hun yn sefyll ar lan Llyn Genesaret. Gwelodd 2 gwch yn sefyll wrth y lan. Roedd y pysgotwyr wedi dod allan ohonynt, ac yr oeddent yn golchi eu rhwydau. Aeth ef I mewn I un o'r cychod, a iddo Simon, a gofyn iddo wthio allan a hydig o'r tir. Yna eisteddodd a dechrau dysgu'r tyrfaoedd o'r cwch. Pan orffennodd lefaru, dywedodd wrth Simon, dos allan i'r dŵr dwfn a gollyngwch eich rhwydau am ddalfa. Atebodd Simon, Meistr, drwy gydol y nos buom yn llyfurio heb ddal dim, ond ar dy air di mi orllangaf y rhwydau. Gwnaethant hyn, a daliasant nifer enfawr o bysgod, nes bod eu rhwydau bron ar rhwygo. Am wneud iasant ar eu partneriaid yn y cwch arall, I ddod i'w cynorthwyo. Daethant hwy,
a llwythasant y ddau gwch nes ei bod ar suddo. Pan welodd Simon Pedr hyn, syrthiodd wrth luniau Iesu gan ddwaid, dos ymaith oddi wrthyf, oherwydd dyn pechadurus o'i fi arglwydd. Yr oedd ef, a phawb oedd gydag ef, wedi ei syfrdanu o weld y llwyth pysgod yr oeddent wedi ei dal. Ar un modd Iago ac Ioan, meibion Sebedais, a oedd yn bartneriaid i Simon. Ac meddai Iesu wrth Simon, paid ag ofni, o hyn allan dal dynion y byddi di. Yna daethant ar cychod yn ôl i'r lan, a gadael popeth a'i ganlyn ef. Dyma air yr arglwydd. Diolch o i Dduw. Bore da a chroeso i'r oedfa foreol yma yn y Crwys a'r Sul ola mis Mehefin wedi beth sydd wedi bod yn wythnos crasboeth. O leia mae'n fwy ffres yn y capel, ond cadwch yn ddiogel dros y diwrnodau nesaf yn y gres crasboeth yma. Croeso i'r pulpit i'r Parchedig Athro Glyn Watkin. Mae'n frodor o Mae'r Parch y Rondda yn y ffeiriad yn yr Eglwys yng Nghymru, ac ef hefyd fi yn gyfrifol am ddraffrio raglen ddeddfwriaethol yn dilyn roi Deddf Llywodraeth Cymru ar waith. Felly mae wedi gosod sylffeini cadarn o gyfer a gwaith y Senedd. Croeso mawr iddo ef, ac ef hefyd fydd yn harwain ni heno. Y Sul nesaf ein harweinydd Thomas fydd y gofal y gwasanaethau, ond sylwer y bydd y gwasanaeth y bore yn un unigryw go iawn. Fel y cyhoeddiad eisoes, mae'r Henediriaeth wedi derbyn cais wrth Thomas, ein Thomas ni, ei fod yn dymuno ymgeisio am y weinidogaeth. Yn ystod oedfa'r bore yr wythnos nesaf, mi fydd ysgrifennydd yr Henediriaeth yn cynnar sgwrs gyhoeddus gyda Thomas ynglŷn â'i fwriadau cyn cymryd pleidlais yr eglwys. Bydd angen 3 rhan o'r bleidlais i fod o blaid cyn y gellir symud ymlaen, ac mae'n holl bwysig felly i'r nifer uchaf posib ohonoch i fod yn bresennol. Dwi'n siŵr y gewn ni gynulleidfa teilwng, gan fod Thomas wedi bod yn ymlafnio yn galed iawn yn un plith ers nifer o flynyddoedd bellach, a felly dewch yn llu wrth i ni symud ymlaen gobeithio i'r bennod newydd yn ein hanes yma yn y Crwys. Cyhoeddiad yr wythnos, cofiwch coffi ar y camera fel arfer fore Mawrth ac hynny am 11. Yn olaf, daeth trefniadau yngladdol y diweddar Eirwen Jones i law. Cynelir ei hangladd ar ddydd Llun y 7 ar 20 o Orffennaf yng Ngapel Briwnant yn yr Omlosgfa yn Thorn Hill. Cadoneir yr amser yn agosach at y dyddiad, ond mi fyddwn yn ysbysu o'r amser pan ddaw hynny i law hefyd. Ac yn awr, fe wneir y casgliad. Safon am ddedus Dyw ar y roddion hael yma. Amen.
A symudo nawr at ein hael emyn 276. 276. O'r nef y daeth fab dinam, i'r byd yn dlawd heb feddi dim, i waenu'n fwyn ar y gwan, a'i fywyd roes i ni gael byw. Hwn yw ein diw, y brenin tlawd, fe'n gaelwn oll i'w ddilyn ef, i fyw bob dydd fel pen anrheg wyw o'i law, fe roddwn fawl i'r brenin tlawd. Emyn 276.
Gweddiwn. Holl alluog Duw, diolchwn i ti am ein byd, am y tywydd braf rydym wedi mwynhau, am y dyddiau diwethaf, am yr holl drigareddau tuag atom. Diolchwn i ti yn arbennig am rodd dy fab Iesu Grist, i'n harwain ni yn ffyrdd dy wyllus di, ac am rodd yr ysbryd glân i'n tywys yn dy ffyrdd. Diolchwn i ti am fywyd ein heglwysu, ledled y byd, a gweddion am ei cenhadaeth hwy yn y byd bresennol, gyda'r holl peryglon sydd yn ein gwynebu. Cofiwn yn arbennig ar hyn o bryd, y rhai hynny sy'n cael ei derbyn i urdda sanctaidd yn dy eglwys, ar wyl Pedr y fori, ac dros yr wythnos sydd wedi mynd heibio. Gweddion am ei alwedigaeth a'i gweinidogaeth, i dystoliaethu am ysbryd dy fab yn ein byd. Cofiwn yn arbennig ar hyn o bryd Thomas a'r trafodaeth wythnos nesau ynglŷn â'i alwedigaeth ef. Gweddiwn am dyfendydd arno ac ar y genulleidfau yma sydd yn gyfrifol am ei penderfyniad. Gweddiwn am bawb sydd wedi ei bydyddio i fod yn ffyddlon i ddiwyllus di, i dystoliaethu am y bywyd Cristnogol yn ein cymdeithas, yn ein gwlad ac yn ein byd. Gweddiwn hefyd am ein cymdeithas yma yn Ninas Caerdydd, am bawb sydd yn gyfrifol am ein bywyd yn y ddinas. Gweddiwn dros ein cenedl, dros y Senedd, a'r rhai sydd wedi cael eu hethol yn ddiweddar i fod yn aelodau, ac am aelodau'r Llywodraeth newydd. Gofynnwn am dy ysbryd i arwain hwy yn ei waith o greu polisïau a deddfau ar ein cyfer. Gweddiwn hefyd am y Deyrnas Unedig a'r Senedd yn San Steffan, a phawb sydd yn gyfrifol am penderfyniadau yna. Gweddiwn dros llywodraethwyr y byd, iddyn nhw cael doethineb, emynedd, i reoli pobl mewn ffyrdd cyfiawnder a heddwch. Cofiwn yn ein gweddiau y llefydd lle mae yn y rhyfel, gwrthdaro, trais, popeth sydd yn distrywio y bywyd rwy ti yn ewyllysio ar ein cyfer. Cofiwn yn arbennig ar hyn o bryd gwledydd y Dwyrain Canol, Ukraine, De Sudan, a phob lle arall lle mae'n ar rhyfel a gwrthdaro. Gweddiwn am heddwch yn y llefydd yna a ledled ein byd. Cofiwn yn arbennig heddiw y rhai sy'n dioddef yn sgil y daeargryn yn Venezuela yn ystod yr wythnos. Y rhai sydd wedi colli aelodau o'u teuluoedd. Y rhai sydd yn ddigartref fel canlyniad
o'r daeargryn. Gwyddion am bawb sydd yn gweithio i leihau y poen a'r baich ar y pobl sydd wedi ei heffeithio. Cofiwn yn arbennig y rhai o Gymru sydd yn mynd neu wedi mynd i Venezuela i roi cymorth. 6 yma o dde Cymru, 2 o ganolbarth a gorllewin Cymru. Gwyddion drostynt i'r dawniau sydd ganddynt cael ei ddefnyddio er lles y bobl sy'n dioddef. Cofiwn bawb sy'n dioddef ar hyn o bryd, yn ysbyty neu yn ei chartrefi, mewn corff, meddwl neu ysbryd. Gwyddion dros rai sydd yr ydym ni yn ei hadnabod. Gofynnwn am rhesenoldeb iachusol dy fab fod gyda hwy yn ei awr o angen. Cofiwn pawb sydd yn gylaru ar hyn o bryd. Cofiwn y rhai sydd yn annwyl i ni, sydd wedi cael ei alw at bresenoldeb Duw. Gwyddiwn hefyd am y pobl ifanc, ein plant, wrth i dymor y prifysgol dod i ben, y myfyrwyr sydd yn gadael ein dinas ar hyn o bryd. Gwyddiwn am ei dathliadau yn ystod y mis sydd o flaen, wrth iddynt raddio o'n prifysgolion. Gwyddiwn am dyfendydd ar ei dyfodol. Offrymwn ein gwyddiau yn enw dy fab, ein harglwydd Iesu Grist, a gwyddiwn yn y geiriau a ddysgodd ef i ni. Ac yn awr fe ganwn ein trydydd emyn 576. 576.
76. Iesu roes a ddewyd hyfryd cyn ei fynd I bennau daeth, yr anfonau ef a'i ysbryd I roi bywyd yn ei waith, dawn yr ysbryd, digon i'r disgyblion fi. Emyn 576. Ysbryd glân. Amen. Geiriau o Actau'r Apostolion. Wrth weld hyder Pedr ac Ioan, a sylweddoli mae lleigwyr anysgedig oeddent, yr oeddent yn rhyfeddu. Wrth weld hyder Pedr ac Ioan, a sylweddoli mae lleigwyr anysgedig oeddent, yr oeddent yn rhyfeddu. Yr oeddent yn sylweddoli hefyd ei bod hwy wedi bod gydag Iesu. Y rhai oedd yn rhyfeddu oedd yr archoffeiriad a offeiriad hunuriad y bobl, ar ôl clywed Pedr yn amddiffyn ei hun ac Ioan am iachau dyn claf. Lleigwyr anysgedig, Pedr,
pysgotwr. Pysgotwr hefyd oedd ei frawd, Andreas. A fel y glywsom yn darlleniad cyntaf, roeddent yn partneriaid yn ei gwaith gyda meibion Zebedais, Iago ac Ioan. Pysgotwyr, falle ddim yn ddysgiedig yn y ffordd yr oedd y Phariseaid a'r Sadwceaid yn y deml, ond falle heb ddim addysg o gwbl, oherwydd yr oedd ddyletswydd ar pob bachgen i ddewig i ddysgu crefft. Rhag ofn roedd angen ffoi ac ennill bywoliaeth mewn lle dieithr. A ni'n gweld hyn yn ymyl yn yr ysgrythurau. Yr achos efallai mwyaf enwog yw'r Apostol Paul, gŵr oedd yn wir yn ddysgedig, wedi cael ei addysg wrth draed un o'r athrawon mwyaf enwog ac uchel ei barch yr oes, Gamaliel, yn Jerwsalem, yn y deml. Ond, roedd Paul hefyd wedi dysgu crefft. A pan oedd yng Nghorynth, yng Nghwmni Aquila a Priscilla, roedd yn ennill ei fywoliaeth i ddechrau drwy ei grefft o gwneud pebyll. Gwneithurwr pebyll oedd yn ôl ei grefft. Ond nid dyna oedd yr Apostol Paul, gŵr oedd yn wir ddysgedig, yng nghyfraith, traddodiadau, hanes a'i genedl. Efallai oedd y pysgotwyr hefyd wedi cael mwy o addysg na roedd yr archoffeiriad a'r offeriadau eraill yn meddwl oedd yr achos. Ond gadewch ni feddwl y bore yma am gymwysterau yr Apostolion. Beth oedd eu curricula vitae hwy wrth i'r Iesu a'i galw i'w gwaith? Ni'n clywed am Iesu'n galw Pedr o'i gwch i'w ddilyn. A mae Pedr, Andreas, Iago ac Ioan yn gadael popeth i ddilyn yr Iesu. Beth oedd cymwysteria y dynion hyn i fod yn apostolion, i fod yn genhadon ar gyfer y ffydd Cristnogol? Y fori yw gwyl San Pedr, a dydd Mawrth gwyl yr Apostol Paul. A felly gadewch ni feddwl y bore yma am eu cymwysterau hwy i fod yn genhadon, i fod yn ddisgyblion, i fod yn apostolion. Pedr i ddechrau gyda. Pysgotwr. Beth oedd hynny yn golygu? Wel, i ddechrau, fel yr ydym wedi clywed, yn ein darlleniad y bore yma, roedd y pysgotwyr ddim yn gweithio ar ben eu hunain. O'n nhw'n gweithio gyda phartneriaid, gweithio mewn tîm. A pan oedd yr Iesu hefyd yn anfon ei disgyblion i drefu o gwmpas Judea a Samaria a Galilea, roedd yr Iesu wastad yn anfon nhw allan, nid ar eu pennau hunan, ond mewn tîm o ddau. Maen nhw'n cael eu henwi wrth nhw cael eu hanfon allan. Mewn par, Pedr ac Andreas, brodyr, Ioan, Iago, ar un peth. Ond hefyd, wastad doi ar y tro. Pan mae'r Apostol Paul yn mynd ar ei deithiau o gwmpas yr ymerodraeth, nid yw'n mynd ar ei ben ei hun. Ar y taith cyntaf, gyda Barnabas. Ar yr ail daith, gyda Silas. Gweithio mewn tîm.
pob un yn cefnogi'r llall. Felly oedd y pysgotwyr, fi'n ôl at Pedr, yn gyfarwydd o weithio gyda chymorth pobl eraill, gweithio gyda chymorth partneriaid. A roedd hyn yn rhywbeth oedd yn hanfodol i'w waith hefyd nid dim ond fel pysgotwyr, ond fel apostolion. Y brodrwydd i gefnogi ac i weithio mewn tîm. Y beth oedd gwaith y pysgotwyr? Wel, mynd allan yn ei llong, gadael eu cartrefi fel y mae pysgotwyr heddiw. Gadael eu teuluoedd a mynd ar y môr. Mynd ar y môr i ennill eu bywoliaeth. Yn barod i gadael teulu, gadael cartref mwyn gwneud y gwaith oedd yn bwysig iddynt i ennill eu bywoliaeth. Ac efallai dim ond dros nos oedd angen gadael cartref, gadael teulu i pysgota ar llyn Genesaret, ar môr Tiberius, llyn Galilea, eto oedd rhaid wneud hynny. A dyna wrth gwrs oedd rhan o'i waith fel apostolion hefyd. Oedd rhaid nhw gadael eu gynefin a mynd i ffwrdd, mynd i llefydd oedd yn ddiethr iddynt, gan gadael eu teuluoedd ar eu hôl. Ni'n clywed am hyn yn achos Pedr oedd yn dyn briod, teulu gyda ge. A felly oedd angen iddi gadael ei wraig, gadael y teulu i mynd ar eu teithiau o efengylu. Ond wrth i'r pysgotwyr mynd allan ar y môr, roedd hefyd peryglon. Nid môr fel môr yr Iwerydd oedd môr Galilea, môr Tiberius. Ond llyn oedd y tywydd gallu fod yn garw iawn ar y llyn, a ni'n clywed am hynny yn yr efengylau, lle mae'r Iesu a'r Apostolion yn mynd mewn cwch, a'r Iesu yn cysgu yn y cwch, a storm yn codi ar y llyn, tan bod y morwyr profiadol yma yn y llong yn ofni am eu bywydau a tîno'n Iesu a gweud, pam ydych chi'n cysgu? Ni'n mynd perygl o'n bywydau. Yn ôl yr hanes wrth gwrs, mae'r Iesu'n tawelu'r gwynt a'r storm, mawr ryfedd i'w ddisgyblion. Ond y peth fi eisiau pwysleisio bore yma yw'r ffaith bod y farth stormydd ac yna yn codi ar y llyn pan oedd y pysgotwyr allan yn pysgota hefyd. A hynny wrth gwrs yn golygu, wrth nhw gadael eu teuluoedd a'u cartrefi, yr oedden nhw'n gwynebu peryglon. Peryglon i'w bywydau. A roedd hyn hefyd yn mynd i fod yn rhan o'i profiad fel disgyblion, fel apostolion. Mynd o gwmpas ar ymerodraeth, oddi gartref, yn gwynebu peryglon, weithiau yn cael ei herlyd, peryglon i'w bywydau. Beth arall rydym yn dysgu am bywyd y pysgotwyr yma, y gwir anesgedig yn ôl awdurdodau'r deml? Wel, yn y darlleniad a glywsom ni bore yma, ni'n gweld rhywbeth arall sydd yn rhan anatod o'i gwaith. Hynny yw ansicrwydd o beth yw'r cynlyniad o noson o waith.
Meistr yr ydym wedi llafurio drwy'r nos a dal ddim. Di ddim wedi dal dim. Felly mae y canlyniadau o'i gwaith, o'i holl lafur, yn ansicr. A roedd hynny wrth gwrs yn wir hefyd wrth iddyn nhw mynd ar waith yr Efengil trwy'r ymerodraeth yn pregethu. Oddi cartref, mewn tîm, yn gwynebu peryglon, ac ansicr os oedd unrhyw elw neu llwyddiant neu ddim. Dyna oedd y sefyllfa pan oedden nhw ar waith yr Efengil, a dyna oedd eu profiad cyn iddyn cael eu galw i'r waith yna. Dyna oedd eu profiad fel pysgotwyr. A ni'n gweld felly bod cymwysterau y disgyblion cyntaf ddim rhywbeth o ddim yn o bwys i'w gwaith fel efengelwyr. Yr oedd eu profiad o'i waith o ddydd i ddydd mewn ffordd wedi ei paratoi ar gyfer y gwaith yr oedd yr Iesu yn ei galw i'w wneud. Doedden nhw ddim yn sylweddoli ar y pryd, ond yn wel nhw wedi cael eu paratoi trwy ei waith dyddiol, i fod yn barod i ymgymryd ar gwaith yr Efengil. Mae hynny'n wir o'r pysgotwyr. Mae'n wir o Simon Pedr. Ydy yn wir o'r disgyblion eraill. Wel, cyn edrych ar sefyllfa'r Apostol Paul, gadewch ni gofio am eiliad Matthew, y casglwr trethi. Beth oedd ei brofiad o waith? Ymhlith i bobl ei hun, ond yn gweithio am awdurdod arall, awdurdod Rufeinig yn casglu trethi. A fel canlyniad, yn cael ei farnu yn bechadur, casglwr trethi a phechadur. Ac wrth gwrs, yn cael ei gysau gan ei bobl ei hun. Roedd yr Iddewon yn cysau y casglwyr trethi. Fi ddim credu, does eisiau llawer o ddychymyg i wybod bod casglwyr trethi hyd heddiw ddim yn bobl poblogaidd iawn mewn unrhyw cymdeithas. Ond pan mae'r casglwr trethi yn gweithio am pŵer gwleidyddol sydd tu allan i'r genedl, ble mae'n casglu'r treth, mae hynny wrth gwrs yn waith eto, waith byth. Felly gael gweld pan gafodd Matthew ei alw, roedd wedi cael ei paratoi i fynd i llefydd ble oedd yn mynd i gael ei gysau, oherwydd oedd yn gwneud gwaith oedd yn ddieithr i'r bobl yr oedd yn ei blith. Eto, oedd ddim yn sylweddoli hyn pan oedd yn eistedd wrth y tollfa, ond oedd yn cael ei baratoi ar gyfer gwaith yr Efengil. Yr Apostol Paul yn ddyn gwbl wahanol. Ni fyddai yr archoffeiriad na o'r ffeiriad yn dweud am yr Apostol Paul yr oedd yn ŵr anysgedig. Oedd yn gŵr dysgedig, fel y ddwedais, wedi cael ei addysg yn y gyfraith, yn hanes y traddodiad yr Iddewon, yn y deml yn Jerwsalem, o dan awdurdod yr Athro Glyn. Nid dim ond hynny. Pwy oedd y Paul yma? Wel, dechreuodd ei fywyd fel Saul, wrth gwrs. Newidiodd ei enw fel rhan o'i weinidogaeth. Saul enw Iddewig, Paul enw Rufeinig.
Fe gafodd ei eni, yn falch iawn, yn y hyn mae'n sgrifennu am y ffaith. Fe gafodd ei eni yn Tarsus. Trefedigaeth Rhufeinig yn beth sydd heddi rhan o Dwrci, ond yn y gwledydd Groeg ar y pryd hynny. Tre lle Groeg oedd yr iaith, Groeg oedd y diwylliant. Ond yr oedd yr apostol wedi etifeddu o'i dad dinasyddiaeth Rhufeinig. Felly dyma dyn oedd yn cael ei godi mewn dinas Groeg, yn deall Groeg, yr iaith, yn deall traddodiadau, crefydd y bobl, ond ar wahân iddynt, oherwydd oedd yn Iddew. Ond hefyd yn ddinesydd Rhufeinig, o sicrwydd yn deall y iaith Lladin, yn deall diwylliant y Rhufeinwyr, yn deall eu traddodiadau. Ac yn hyn oll, yn ffyddiog yw ffydd ei hun, yr iaith Hebraeg, hanes yr Iddewon, a'i traddodiadau a diwylliant. A dyma'r dyn sydd yn gadael Tarsus i fynd i Jerwsalem mwyn cael ragor o addysg. A dyma'r dyn sydd yn ôl Sant Luc, yn Actau'r Apostolion, yn erlyd Cristnogion ac yn cydsynio yn llofruddiaeth Steffan y Merthyr cyntaf. Ond, ar y ffordd i Ddamascus, i erlyd yr eglwys yna, mae'r Iesu yn ei alw. Pam Paul? Gelyn y ffydd mwy na lai. Wel, mae cymwysterau efallai yn glirach. Mae Paul yn mynd i gael ei anfon tu allan i Jwdea, tu allan i Israel. Nid at yr Iddewon y mae genhadaeth Paul, ond at cenedl ddynion, ledled yr ymerodraeth, yn mynd i dinas fel Corinth, dinas fel Athen, a llefydd eraill lle Groeg oedd yr iaith a'r diwylliant. Iaith a diwylliant yr oedd hyn gwbl gyfarwydd ac yn gallu cyflwyno'r efengil iddynt yn hermau yr oedd yn hwy yn gallu deall. A ni'n gweld hyn yn gwaith Paul fel y mae'n cael ei cyfnodi yn Actau'r Apostolion ac yn ei lythyrau, tro ar ôl tro. Yn sgrifennu at y pobl yn Ephesus, mae'n siarad am y ffydd fel dirgeledd. A roedd nifer o'r credoau Groeg yn dibynnu ar dirgeleddau, the mysteries, y dirgeleddau. A mae'n sgrifennu atynt wrth gwrs yn ei iaith ei hun, yng Nghroeg. Ond pan mae'n troi at Rhufain, mae'r gallu ganddo i wneud yr un peth. Mae'n medru sgrifennu atyn nhw mewn modd maen nhw hefyd yn deall. Ac yn cymharu aberth yr Iesu gyda'r modd yr oedd dynion yn ei berthu ei hun dros ddylidau bobl eraill yn ôl gyfraith Rhufain. Mae'n cyflwyno y ffydd, elfennau'r ffydd, mewn termau sydd yn agos at diwylliant y bobl, nid yn unig ei ddiwylliant oherwydd na fe'n gwbl gartrefol yn y byd Iddewig, y byd Groeg, a'r byd Rhufeinig. Unwaith eto,
hyd yn oed yn achos Paul, a oedd yn erlyd yr eglwys. Mae gymwystera yn glir wrth ni edrych yn ôl, ond o sicrwydd oedd e'n ddim yn sylweddoli sut oedd yn cael ei baratoi ar gyfer gwaith yr Efengil yn ei ddyddiau cynnar. Beth yw'r neges o hyn i ni heddiw? Efallai bydd mwy nag un o ni wedi cael y teimlad weithiau y mywyd bod rydym ni wedi cael ein paratoi ar gyfer rhyw her, ar gyfer rhyw gwaith, mewn modd nhw'n ni ddim yn sylweddoli ar y pryd. Nid yn unig y pysgotwyr, nid yn unig yr Apostol Paul a'r Apostol Pedr sydd wedi cael ei paratoi ar gyfer gwaith yr Efengil. Ond mae'r fath yna o paratoad wedi cael ei wneud ar gyfer pob un ohonom ni sydd wedi cael yn bedyddio i ffydd yr arglwydd Iesu. Ac yn dyletswydd ni efallai, fel Cristnogion yn ein dyddiau ni, yw i ystyried sut yw ein profiad ni, yn cymwysterau ni, wedi ein ffitio i fod yn efengylwyr ac apostolion yn ein hoes. Oherwydd mae'r Ysbryd Glân ddim yn gorffen ei waith wrth i'r llyfr ola o'r Testament Newydd cael ei ysgrifennu. Mae'r Ysbryd Glân ar waith o hyd yn ein byd yn ni. A mae fe i ni ystyried sut y mae'r ysbryd yn ein paratoi i ymgymryd o'r gwaith o fod yn apostolion yn ein byd yn yr un modd ar oedd yr apostolion cyntaf wedi cael ei paratoi yn oes yr Iesu. Gadewch ni felly gweddio i fod yn agored, i weld sut y mae'r arglwydd yn ein paratoi ni i fod yn ddisgyblion iddo heddiw. Amen. Yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Ac yn awr gadewch i ni ganu ein hemyn olaf, emyn 594, emyn 594. O na ddoi'r nefol wynt i chwythu eto, fel bu'n y dyddiau gynt drwy'n gwlad yn rhithro. Nes siglo muriau'r tŷ a phlygu dynion cry, o daied o ddifri, mae'n bryd i'w daimlo. Emyn 594.
Bendydd Dyw holl a lluog, y tad, y mab a'r ysbryd glân, a fôn eich plith, ag y drigo gyda chwi, yr awr hon, ac yn wastad. Amen.